May samanen kabsat nga nagasat ken naragsak amalem iti tunggal may sa kadatayong. Nadanon tayo manen iti malem iti Martes nga isu iti naituding inted ni Apo Diyos apan nagkakadwa tayo. Daytoy kakabsat iti mikadwa nga episode, daytoy programa tayo, dagiti tultulbek iti naragsak ken nasalunat apan nagbiag. Keys to happy and healthy life. Ket agyaman tayo tani Apo Diyos ket us-usaren na iti AWR iti Northeast Luzon Mission. Agyaman tayo kakabsat adda digiti kakabsat nga mangitmited iti message so encouraging nga nabindisyonan da kada di umunang episode nga isu iti inadal tayo. Anya di inadal tayo atulbek. Actually, daytoy kakabsat iti pinaganak the master key. No, dadig iti tultulbek mo, dadig master key kuma. Ket no master key iti ibagam kadaydi atulbek. Daydi atulbek ket lukatan na halos amin nga padlak, suwarwangan. Daytoy kakabsat daydi number 1 nga tulbek. Ket inadal tayo idi napanalawas. Daydi number 1 atulbek, God first. In the beginning, God. Daydi iti panangrugi iti Biblia. Ket ni Apo Jesus idi may dito'y rabaw ti daga. Inted na daydi tulbek. Tapno agbalin nga iti panagbiag dagiti sumurot ken kuana. Nasalunat, naragsak. Iti Matthew 6:33 kunana ni Apo Jesus, ngem birukin yung umuna, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Ket dagitoy abambanag, mainayon danto kadatayon. Agkararag tayo kakabsat. Maminsan pa'y ama ited mi iti panagyaman ken ka. Gyaman kami kadigiti adu nga bendisyon iti ited mo kada kami. Agyaman kami tausaram daytoy nga programa o Dios iti AWR iti Northeast Luzon Mission. Tapno maidanon iti ayat parabor ken panggep mo nga agpaay kada kami. Agyaman kami ama, agsipod ta sika iti nangited dagitoy nga tultulbek. Nga intun no patyen mi ken aramiden mi. Iti panagbiag mi o Diyos akas dayjay panggep ken pagayatam. Agbalin kaminto anaragsak, agbalin kaminto anasalunat. Bendisyonam na kami nga rod itataw Diyos. Bendisyonam iti saom nga pamimanen nga adalen. Agbalin ka didigito nga saom at araon nga mangted iti salunat mi ana espirituan. Agbalin da ka didigito nga saom o Diyos nga isuda iti lawag nga mangited iti giya iti panagbiag mi tinaldawaldaw. Bendito launay tinagan mo ama. Dagito iti dinawat mi anapnuan iti namnama. Itinagan na po mesos. Amen. Santing lipatan kabsat dayjay key verse kadaytoy nga series tayo. Iti key verse ket masarakan iti Josue 1 versikulo 8 na isurat basaan tayo. Daytoy a libro iti linteg dinto umadayo itangiwat mo no diket iti aldaw ken ti rabii pampanunutem to tapno tungpalem nga ramidem iti kas mayalubog iti isu amin nga adda na isurat ken kuana. Ta iti kasta parang ayem to iti dalan mo ket kasta addan to na imbag abiyag mo. Naibagatay kakabsat idi umunang episode tayo di na panalawas nga daytoy nga libro nga isu iti ibagbaga ni Apo Diyos ken ni Josue nga saan to nga umadayo iti ngiwat na. Daytoy a libro nga isun
dayto iti pampanunutin na iti aldaw ken ti rabi, daytoy a libro ang nakaisuratan, dayjay a masapul at tungpalen na. Tapno iti panagbiag, ket naimbag, tapno iti dalan, ket narangay. Daytoy a libro, ket isu dayjay Pentateuch, dayjay insurat ni Moses. Nga liblibro kapsat. Anya dayjay Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy. Isung iti pangalaan tayo kadigiti tulbek nga ited ni Apo Diyos kada tayo. Tapno iti panagbiag tayo ket agbalin an ragsak ken agbalin an nasalunat. To have a healthy and happy life, kitain tayo kadigito nga libro nga insurat ni Moses. Iti mikadua kabsat atulbek, I give the key. Orderliness is next to godliness. Daytoy atulbek kakabsat. Orderliness is next to godliness. Ket may nga very common nga expression nga kang kanayon tay amangeg, kang kanayon tay amabasa. Ngem iti kapaypaysuanan na. Daytoy nga expression, daytoy atulbek. Ket addaan iti nauneg a kaipapanan ken kinapudno. It brings a lot of meanings and truth. Taapay, ti Diyos ket isu iti Diyos iti order. Ti Diyos isu iti Diyos iti ornos. Remember this, God is a God of order. Iti langit, nga isu iti ayan ni Apo Diyos, isu ti ayan iti trono. Isu iti lugar, iti ornos. It is a place of order. Ket kayat ni Apo Diyos, nga dagiti pagtaengan tayo, lugar kuma, nga isumet, iti ayan, iti ornos. Isung intunno, suruten tayo ni Apo Diyos. Kayat nakakabsat, nga adda, iti ornos. I was a commandant. I was the director of Pathfinders. Iti eskwelahan tayo, idagi sursuro kakabsat. And I was the youth director of the mission, idi. Ket, dayjay nga tiyempo mi kakabsat, idi youth director. We go around, hanlang iti mission tayo, iti Northern Luzon Mission, nga si Bubukil idi, dati duwang academy na idi, isu iti Northern Luzon Mission, ken Northeast Luzon Mission. Kaduak, dagiti AWay directors iti union. Ti AWay director ti union idi ni Pastor Jesse Acosta Jr. And Jesse is a very smart master guide. Oray no nalumag. Ngem intun lumapan kami kapsat, we are required to use our gala uniform. Trained as an officer, manipod iti elementary, high school nang nangron iti college. We value the uniform. We value the uniform. Taintun no iti may sang officer ket isuot na the uniform na. And he will give a smart salute. Makita kakabsat the orderliness. Uray pa, idagagarami kami iti check up kakabsat. Uray pa, iti panangikurdon iti boots, di sapatos. Adda iturnos na, it must be left over right, left over right. Uri pa di panagitak-in kakabsat, adda iti ornos na. Tapay, remember the key, orderliness is next to godliness. Ket intun no magalagip ko kakabsat dagijay nga sitwasyon. Nang ron na intun no umay dagijay ko natin nga Foundation Day,
Itanela, wano ito'y enlak. Umay digiti nakadado nga Pathfinder clubs. And they will be marching. They had been trained nga iti order ket masapul amatungpal. Would you imagine a good and trained platoon, Pathfinder platoon? Kabil tekas mga digan. Iti platoon, Pathfinder platoon dita Northeast Luzon Adventist College, Tanela. Intunog marchada, naglaing da jay platoon leader da. Nagpintas iti ornos da. Ngem uray no adalang iti may sa kapsat. I'll give you a picture. Kas pangadigang kagbarat marchada, forward march, kuna na da jay kumandan. Mayat 1, 2, 3, 4. Pagamula ngayon ng da jay may sa kasimina nga nagpalikod. You know what I mean? Nakitam da jay nakita. Urit imagination tela. The key is orderliness is next to godliness. Tapay, God is a God of order. Heaven is a place of order. Tapno digiti pagtaengan tayo. Kabayatan nga datay pa lang ito rabaw ti daga. Ket kunanan na Ellen White is the foretaste of heaven. Daytoy a pagtaengan. No matter how humble it is, it must be a place of order. No kitain tayo kakabsat. The best example nga ited iti libro iti Genesis. Kadaytoy atulbag. Orderliness is next to godliness. Ket isu dayjay story of creation. Masarakan iti Genesis chapter 1 verse 1 to chapter 2 verse 3. Makita tayo kakabsat. Amo tayo dayjay pinarsuan ni Apo Diyos. So let us just take it in passing. Umunang aldaw, light. Mikadwang aldaw, the firmament, tangatang. Mikatlong aldaw, dagiti namaga adagdaga, ken dagiti vegetations, kung natay kay kayo, natay. Iti may kapat nga aldaw, pinarso ni Apo Diyos the sun, the moon, and the stars. Iti may kalimang nga aldaw, pinarso ni Apo Diyos the fishes and the birds. And on the sixth day, God created the animals and men. Ngem kitain tayo kakabsat. Idi nga parsuaen ni Apo Diyos iti tao. He went to a different method. Tapay, nang damili ni Apo Diyos manipod iti tapok iti daga nga pinarsuana. Tain bagana, parsuaen tayo iti tao akas kaladawan tayo, kasping tayo. I could just imagine that when God was creating, molding the jay nga tapok, He was looking at the model. And the model was Himself. Ket nakita tayo kakabsat, nga idin nga lipasen ni Apo Diyos dagiti pinarsuana. 6 days He created. But on the 7th day, the Sabbath, isu iti naginanaan na. Apay nga, itid tayo kakabsat, daytoy creation week as an orderliness pattern. Jatulbak, orderliness is next to godliness. Kitain tayo kakabsat niya. Adda iti lima. You must remember, 5 nga pattern iti creation. Umuna, dayjay announcement ni Apo Diyos ag-announce. Kas kuma iti umunang aldaw. Iti announcement ni Apo Diyos, ket iti daga adda idi aguso-guso. Ket awan nagyan, ket dagiti sipnget adda idi iti rabaw iti yuyeng. He made the announcement. And then, God gave the command. Kinunana, adda kumalawag. Ket natungpal, dayjay command na. Ket nagadda tilawag.
Number 3, adda iti evaluation. Ket ti Diyos nakita na at ilawag na imbag. Number 4, adda dahi reporting. Pakdaar. Anya itin pakdaar ni Apo Diyos. Ket ti Diyos ninaganan na tilawag aldaw. Ket dagiti sipnget ti rabii. Ket naadaan ti malam ken bigat. Maysa nga aldaw. But let us remember, the creation centers on God. Particularly, the Creator God nga ni Apo Jesus. Iti amin nga urnos kakabsat. Tulbet, godliness is next. Orderliness is next to godliness. The center always is God. Kunana ni Pablo, ijay Colosas 1:16, na isurat, basain tayo. For by Him, all things were created in heaven and that were in the earth. Visible and invisible, whether thrones or dominions, or principalities or powers. All things were created through Him and by Him. Ni Apo Jesus nga isu iti namarswa. Isu iti sentro daytoy atulbag. Kitahin tayo kakabsat. Iti Biblia, mangited iti examples iti kinaurnos ni Apo Diyos. God's orderliness. Umuna, I like this. Nalala kagamin kakapsa. Idi Kalman, the other week. Kakatungtong ni Manong David, you called him Sir Dave Rafanan. DJ inaunang apo na kini Dandan ni Riley. We had just our morning watch. And then we were talking about Bible things, and then we came about the rainbow. The topic kaday nga bigat was a rainbow. And then Manong Dave asked ni Riley, do you know the colors of the rainbow? They're being just smiled. Ket kunana, I'll teach you a key. The key is Roy G. Biv. Urnos. Makita yun? Naurnos. Roy G. Biv. Red, orange, yellow, green, blue, indigo, and violet. No kita am de jirega ba pag urin o adayo tamum de ornos na roji baby. It's nice. When God established that rainbow and the arrangement, the order da jay a color dagiti nga adda iji rainbow never changes. Why? Because God never changes. Laglagi pa nyo ito makakita kay iti rainbow. The second key. Ano yung second key? Orderliness is next to godliness. May isang example pa'y kakabsat. Nga ni Apo Diyos no adda iti ipaaramid na. When God commands something, He must be very definite and very orderly. Ijay Genesis chapter 6, verses 14 to 16, daytoy itibilin ni Apo Diyos ken ni Noe. Amutay di istorya kabsat, sabay nga nagparang di Roy Chibib, sabay nga nagparang di Rainbow, inbaga ni Apo Diyos nga dadailen na iti lubong, ta iti basol iti tao ket nakarula una yan. Inbilin ni Apo Diyos ken ni Noe, na isurat, basain tayo. Agaramid kay timay sa adaong akayo asedro. Aramidem to kadagiti silsilid ti daong. Ket bitunam to iti unag kentirwar iti galagala. Ket kastoy iti panangaramid munto.
talugasot asiko ti katidog na, 50 asiko ti akaabana, ken 30 asiko iti kangato na. Aramidem to iti may sa panglawag iti daong. Ken mangi tidakan to iti may sa asiko iti ngato. Ket ti ruangan ti daong ikabil mo iti bakrang na. Ket aramidem at talo a kadsaaran ken kuana. May sa iti baba, may sa iti tinga, may sa iti ngato. Very orderly, very definite. Nukuman ni Apo Diyos iti engineer, ket ni Noe iti foreman, inted ni Apo Diyos di blueprint. I had the privilege of supervising DJ panakaramid ti balay da Manong Dave Keniloli. I did all the process, panangida, ko DJ plano, panak DJ engineer's office, di season, inted ko, pastor ka sa pulan ti kastoy, maminpatak nga napanjaling gayen, DJ register of deeds. Idinalpas, police station na mamin, inga nangan na ited, iti engineer's office, dayjay nga building plan. Ken dayjay a building permit. Nagpintas kabsat, basit a building permit ni napirmaan ni Engineer Turalba. So, in Kabil mi, ijay along the highway. At dayjay kapadasak, idi dumadawatak iti building permit. Kunana dayjay ni engineer ko nana kunana ka dayjay may isang dumadawan. Kasano nga pata derem daytoy plano nga impaaramid yo ke basimet nga amang daytalote. The problem was the plan was bigger than the size of the lot. Dapat jay may sakit kunana ka. Tata, kaano ming uma-inspekan dito aramidin nyo? Kuna na dyan kay ngang animal pasen engineer. Kuna na ni engineer Turalba. Apa nga tumawat kay pala building permit? So idin nga iawat nan date jay building permit. Northern Luzon Mission and Northern Luzon Adventist Hospital and Northern Luzon Adventist College are institutions inside season. Ti Vice Mayor niya season ket alumni kakabsat iti college. Ket uray pa ni Engineer Turalba ko na Pastor, I trace my roots in the NLA. Ngumiti ko na ni Engineer Turalba. Imbag kay pay pastor, sa bay kayong agrugi, ket dumawat kay ti building permit. You know what I mean? Maawatan nyo kakabsat. Kit idin nga ramidin min dayjay nga balay, I saw to it that as much as possible, that building will be made according to that plan nga inted mi iji opisina nga inaprubaran ti engineer's office. Nagadto, uray pa'y ti churches tayo sa dispensarin nyo. Hantay nga amo iti sumurot. I'm very sorry to say that. Agaramit tayo iti plano, yung diya kaya tayo iti masurot. Ngem ni Apo Diyos, idi akinatungtung na ni Noe. Noe, aramidem na ito'y. Kastoy ti panangaramid mo, ti kayo na ket sidro, kastoy iti talo nga stories na, kasta ti katidog na, height, amin. Noah obeyed. To the letter, he obeyed. Tapay, anya deje kunana ni Apo Diyos kini Josue. Ket tungpalem to akas mayalubog iti amin anay surat ken kuana. In the topic of orderliness, kunana ni Apo Diyos kini soul
nga ari iti Israel. Idi nga inbaon na ni Samuel. To obey is better than sacrifice. Isong makita tayo kakabsat, nga daytoy iti panggap ni Apo Diyos. Masursuruan tayo iti agtungpal. Ket intunno tungpalen tayo. Itid na, dayjay anaragsak. Itid na, dayjay anasalunat. Apan nagbiag tayo. Another example that I could give you about the orderliness of God is dayjay nga inbaga ni Apo Diyos kini Moses. Exodus 25, versikulo 8 ke 9. Na isurat, pasaan tayo kapsat. Ket iramidan dak kuma iti maysa a sanktuaryo tapno ag naedak iti nagbabaitanda. Kas mayanurot ka digiti amin nga inpakitak ken ka iti pagwadan iti tabernakulo. Ket iti pagwadan digiti so amin nga alalikamen na kas ti aramidem to. Is it definite? Yes. Was the order clear? Yes. Orderliness is next to godliness. Idi aramiden ni Moses dito tinpakita ni Apo Diyos ken kuana the blueprint. Again, the plan is on a blueprint. Akas iti inpakita ken ka. When Moses was making that sanctuary, he remembers the blueprint. At nakakabsat digiti pieces of furnitures, digiti muebles ko na tayo, iji unag ti sanctuary. And it has a lot of meaning. Today nga sanctuary points to the nga story of salvation nga isu iti inaramid ni Apo Diyos nga agpay ti Israel, agpaimet kadaten. Iji courtyard, at dati duwa kapsat. The altar of burnt offering. Iji ti pagidatunan, ti may saan nagbasol, nga ipan na iji padi, ikumpisar na, the basol na. Kit intun maidatunen, dayjay nga animal. Dayjay padi sumrek, iji uneg, iti sanctuaryo. In the sanctuary, it is divided into two, the holy place and the most holy place. Sakbay nga umuneg dayjay padi, at dayjay laver. Daytoy kabsat iti mangted, iti symbol, iti spiritual life apan nagbiag tay tata. It is baptism. Sakbay kang umunag, kadayjay nga naununag a relasyon mo kina Apo Diyos, you need baptism. Ijay unag iti holy place, adda kabsat iti talong. The table of shewbread, the golden lampstand, ken iti altar of incense. The altar of incense adda iti abay iti kurtina, nga mangsina di sanctuary from the most holy place to the holy place. Ket iti unag iti most holy place at the Ark of the Covenant. Makita yu di ornos kapsat. When I see a picture of the sanctuary, tauri pa di pinangurnos ni Apo Diyos ng imbagana nga digiti tribu iti Israel. No ayan na iti pagyananda around that sanctuary. They were arranged as such. There is one wonders. Nga uray pa itatay scholars would like to make a research. For 40 years, adda kanyada dayjay nga sanctuary. For 40 years, nagbiag ana salunat. Nagbiag anaragsak iti Israel. Why? Because God gave them the key. Anya jatulbag, orderliness is next to godliness. Another example that I would like to give, dayjay nga holy
anointing oil nga inted ni Apo Diyos ken ni Moses nga aramiden na akas panang anoint na iti kabsat na nga ni Aaron. Dito kabsat ket masarakan ijay Exodus 30 verses 22 to 26. Inted ni Apo Diyos mismo dagiti ingredients. Anya dagiti ingredients kakabsat, daytoy holy anointing oil. Adda iti 5. Umuna, myrrh. Daytoy myrrh iti rukod na ket 6 a kilo. Kuna na ti Biblia, 500 shekels. Translated, 6 a kilo. Ti myrrh napait. Mikadwa nga ingredients na. Cinnamon. Anya raman ti cinnamon. Oh, come to our mind, cinnamon bread. One of my favorite breads. 3 a kilo. Mikalo nga ingredients na. Cane. Of course, cane, talaga pong iti unas. Cane, it is sweet. 3 kilo. Kitain nyo, ginaramid ni Apo Diyos. Myrrh nga napait. 6 a kilo. Tinapatan na, nasamit a cinnamon. Nasamit nga unas. 6 a kilo. Adda kakabsat iti kasya. 6 a kilo. Idi adadalek daytoy kasya. Is it the same akasya nga mula tayo itata? Remember, nga digijay nga muebles kakabsat, ijay sanctuary are made of wood, kayo, overlaid with gold. Ket iti kasya, kayo na akasya. No, dayjay akasya nga mikapat nga ingredient daytoy nga holy oil. Anya raman ti kasya. Saan nasabit? Saan napait? Saan naalsam? Idubing kami, tadi makilakab sa itartatyo, di compound iti Northern Luzon Academy, nagdadakil dita kasadyay. Katan, ag tinagman bulbulungdan, sumaruno, sabong, into numaloom, digijay bunga na, nangisit dan ag tinagda. Da kami, di no summer, so trabaho mi apang kami, dalos jalon. Rigat ti panagbiag, iti merienda mi, di pa yamon no merienda ti kunak kadayay. Isu digijay na luom, abunga, ti akasya. Tak, nangisit. Ngumno ramanan, yamu raman na. Kasjay kakabsat, ti kasya. Would you imagine? I'll give a representation. Iti panagbiag tayo kakabsat, lumabas tayo iti napait. Crucibles, kung na dyan, ako di nga leksyon tayo. Ti panagbiag tayo kakabsat, lumasat tayo iti nasamit. Dagiti bendisyon, iti naudi nga quarter tayo. Nga intun no agbalin tayo nga matalag nga adipen ni Apo Diyos, inayon na, digiti bendisyon nga agpay ka. Ngem ipalubos met ni Apo Diyos, digiti kapadasan nga saan tayo amauawatan. For all things work together for good to them that love God. Intun no kitain tayo nga uray pa'y digiti kaysya nga kapadasan tayo, saan nga ti mara, saan nga ti cinnamon, saan nga dayjay unas. No dikit apo apay ngay nga kastoy, apay ngay nga kasta. Hanggang di nga nakaduto sa lutsod tayo, we come to the point when we say, we'll talk it over in the by and by. At dadigiti salsaludsod tayo itatakakabsat. Nga ni Apo Diyos, kit ni Apo Diyos lang ti makasumbat. With these ingredients, adda kakabsat gami kalima.
a litro o ti olive oil. Kunana ni Apo Diyos, mangala ka iti may nga pangkabilang. Paglalaokam di mira, di cinnamon, di unas, kun di kasya, di tubog da ko na. Paglalaokam. Intun no naglalaokdan, ikabil mo, di olive oil. I like to give you a representation here. When the Holy Spirit of God, that is the oil, is taking control over our lives. Anyaman dagiti lumablabas ken kakabsat ko. Napait man, nasamit man, wenno saan mo ang maawatan. The if and the whys. Laglagi pa, Romans 8:28. For all things work together for good. Aramidin ni Apo Diyos ti pagimbagam. Kadayta nga kapadasan. Dayta kakabsat, iti inbaga ni Ari David, iti kantana iti Salmo 133. Psalm 133 verses 1 and 2 is one of the most favorite verses in the Bible that I can read. Nga mangiladawan kakabsat, daytoy tulbek nga dadalin tayo. Key number 2, orderliness is next to godliness. Orderliness is the same word, akin niya, agka meaning dayjay unity. When there is order, there is unity. Kunana ni Ari David. Let us read it. Behold, how good and pleasant it is for brethren to dwell together in unity. Intunno dat urnos, dagiti kakabsat, agbiagda in unity. And then King David likened, he remembered, nalagip na the holy anointing oil. Kunani King David, verse 2, it is like the precious oil upon the head, running down the beard, running down the edge of the garment of Aaron. Orderliness is next to godliness. Nibagatay tatay, God is a God of order. Heaven is a place of order. In our home, must be a place of order. My question is, your question should be, how is your home? How is my home? In Revelation chapter 3 verse 20, nailadawan ni Apo Jesus, He is knocking at the door. What if no nga iday ruangan, ket isu ti aruangan iti balay mo? Will you be happy to let Jesus come in? Sapo pa ibaga, the unseen guest in this home is God. I like homes that are orderly. Ni Pastor Fair, kung na nakaday may isang pastor, nagpasyar kami. Idinayban na day pastor ka, barok, na ni Pastor Fair. Anyamit ti balay mo, makatitanos. And they taking him aside. I was listening. Ket kunana, laglagi puma. No umay dagiti membrom, iti balay mo. Example kakuma. Iti orderliness ken cleanliness. Pudno. Tanumapang kay di balay ni Pastor Fair, idi. Winumapang kay di opisina na. Wino uri kita laeng ni Pastor Fair kaday di panag how he bear himself. Kuna naman yung kaday di may isang pastor. Pastor, kuna na kinaiban na. Tingnan man eh. Nagsamot mo barok. Kuna na. Apay nga tawa na. And then he said, ambong
Laglagi pa, si kaanak ni Apo Diyos. Kaya pa dejay bado na gaming ka checkered, tapos kaya kurbata na sabong-sabungan. Kaya kunana ka. Laglagi pa. No. Is our home a place where angels love to dwell? Malagip ko, Kamsat. I am very happy. I have 4 different secretaries idada dya mission. From director nga nagbali nga presidente. Ni Net, taga dita Kiling, Rojas. Ni Janet, taga ta Salvacion. Ni Lilibeth, taga Giddam. Kit ni Jenny, taga Lugap. You must be very familiar with these places. All my secretaries are from Northeast Luzon Mission. Ngam adada nga nagtrabaho ijay Artatio. May isa nga kababalin kakabsat. Dagiti taga Daya. Particularly dagiti taga Cagayan. Nadalos ken ornos na. I'm telling this from my heart. Dagiti kapilya tayo kakabsat. Ita Cagayan, manipod to gigaraw, ingana ijay Claveria. They are well kept. May sangal daw na pang I arrived from my trip. Gapo at US, stayed there for more than almost 2 months. Di sumrek ak di opisina, kabsat. The office of the president. Kita, inayabak ni Beth. Beth, kuna. Apa sir, kuna na jay ayog ti tagagindam. Maiyaw-awan na matam. I'm lost in my office. Inurnos na kabsat tinakapimpintas. Saan nga day urnos ko? I'm sorry, sir, kunana. I appreciate what you have done, kunak. I will rearrange my table, but I will see to it nga dayjay panangurnos mo ket iso. In my lockers, amok gamin kabsat, in my lockers on my table, oren no agkedemak amok ti pangalaak digiti kasapula. Apay anya ti advantages na. It advantages na no sikak na urnos. I'll give you a very practical one. No sikak na urnos. Maikat ti stress. No dito ayan na nga dati ang chokos kaon. Tapay. Maglalaw pa yung kabilang. Simply, no maturog kakabsat. We have a bed with Sylvia, my wife. A dating kabil ko nga hook. Datay pagikabilan. On the right side of my bed. Into maturog kami, I remove this and then I hang it up. Into no agriingak or anytime nga kasapulak daytoy nga ang chokos ko. Urenos sikakademak, I know where to get it. Tapay, I have made it a way that life is simple and life is orderly. Uri pa'y kakabsat ti anyaman nga aramiden. Make it a rule. Make it a rule. Orderliness is next to godliness. From your waking time to your working time to your sleeping time, when you are following a pattern, when you are following an order, nasarakam, di mikado atulbay, agbiag ka, itinasalunat, agbiag ka, itinaragsak, agbiag ka, ngahan nga agkabaw kabsat tapay, agbiag ka, nga napnuan, iti order. In closing, kunana ni Pablo, iti umuna ako rinto, chapter 14, verse 40. 1 Corinthians 14, verse 40.
Let all things be done decently and in order. Anyan nga nagpintas a balakad ni Pablo kadagiti kamkameng ti iglesia idjay Corinto. Was it for the church? The church. Was it for their home? Was it for their lives? Ikabil tayon kapsat, a holistic view iti panagbiag dagiti anak ni Apo Diyos. Anya ti kunana ni Pablo, let all things be done decently. Decently is clean. Cleanliness. Ang kading nga ni Bagatim, cleanliness is next to godliness. Orderliness is next to godliness. And then Paul added, and in order. Ni Apo Diyos bendisyonan na kakabsat ko. May your life be filled with joy and happiness. May you live a healthy life. Tani Apo Diyos, tulungan na ka nga agbiag, nga orderly, nga agbiag anadalos. Takayat tayo nga padayawan ni Apo Diyos nga nangayab ka tayo. Agkararag tayo kakabsat. Agyaman kami ama. Babayan iti saom insurum kada kami tulbek. Tulbek tapno agbiag kami nga nasalunat. Tulbek tapno agbiag kami nga naragsak. Tulungan na kami o Diyos nga agbiag anaurnos, nadalos, kas iti pagayatam. Tulungan di kiti kakabsat. Tulungan na kami o Diyos ngagtultuloy ng agmatalekyan ka. Itinagan na po mesos dinawat mi digitoy. Amen. Kinamen. Kayat ko kabsat nga, no, dati comments you, please write it. Kayat ko kabsat nga, numabalin, ag-subscribe kayo. Dati notification bell dito, ag-subscribe kayo. Ibagayo ka ni Pastor JJ, no, anya idigiti kayat you, nga i-recommend you. Ibagayo no, anya di. Tani, nagtulag kami kini Pastor JJ, ko na, Pastor, bagaman, digiti feedbacks, digiti kakabsat. Ni Apo Diyos, iti makiada kada kayo, ingana no umay, nga lawas manen. Daytoy iti programa tayo. Tultulbek, iti nasalunat, kinaragsak, abiyag. May God give you a healthy and happy life. Ayatin na kayo na Apo Diyos, ayatin na kayo met.